Ngiswela umhlobo wenene. Ngiswela umhlobo othembekileyo nobekekileyo ngenxa yembeko ethi ayivelise kumsisi babini xa siphakathi kwehlokondaba lombulo omxhesile. Ngiswela sifuba sivulekileyo, osifuba sithe ga kwebo lifunda ubhabha. Umntu endithi ndakungaphila ndanatheke kuba ndifisa ngeyokobulehlelayo. Andithethi ngolovano olitshintsha-tshintsha lakufika kwindawo ethile ingcuku embethi ifelele gusha. Koko ndithetha ngomntu olimela sendingekho kufuphi igama lam. Athi andifuni nova kuphela kwento emethetha ngaske kube kuyathulwa. Umntu olinyundula selifakiwe mihleleni igama lam. Umntu esalokona iminqweno uba mandihlale ndonwabile kuthi kwakufike ndikubayo umbone sondele lolulisana sakhe atsho kundigona ndizive ndixabisekile nemiqondo ifezekile. Ndidinga ixalaba lokulilela umntu endazi njengoba nam ndizazi endithi ndakhala ndithukuzele umntu omanam uquthelo nentsongisi. Ndithi ndakulahla ithemba atsho kundicola amane kundikhahlela nesidingo andikhumbuze ukuba kanene ndinye kamnyama ecanzisiba umlambo omkhulu onazinkodlana zazimapheko made ndizive ndifumana amandla ukuphila nasemphefumlweni inene ndiswela